Nos a risibí e siman aki bishita di Sekretario di Estado di Hulanda, Zsolt Szabó. Zsolt Szabó ta e di tres Sekretario di Estado ku ami ta enkontrá den mi karera komo Minister President i mester bisa kada un a enkontrá nos na un otro momento den desaroyo di nos pais. Nos a kuminsá e tempu einana na 2017 ku Sekretario di Estado Knops, ku a enkontrá nos den un situashon hopi difísil despues ku e gobièrnu promé ku nos, gobièrnu di avp, a hiba un mal maneho finansiero i tabatin hopi deskonfiansa. I esei tabata ta un tema ku konstantemente tabata bin dilanti, deskonfiansa ku tabata tin dor di e mal maneho di gobièrnu promé ku nos. Despues nos a enkontrá na 2022 ku Sekretario di Estado Alexandro van Huffelen ku a bin topa nos den un otro situashon. E situashon di despues di covid, kon bo ta rekuperá, kon bo ta kumpli bèk pa bo, kon bo ta bai hasi pa bo kumpli bèk ku tur e normanan. I awor aki nan nos a topa ku e staatssecretaris nobo aki nan ku ta ta yega na un momento ku Aruba ta den un situashon finansiero hopi hopi mas trankil, hopi mas saludabel i hopi mas duradero i nos por papia di desaroyonan den futuro. E tabata un bon reunion, el a trese padilanti kiko p'e ta su prioridatnan, nos tambe trese padilanti kiko ta nos prioridatnan. Manera mi a bisa, finansas públiko ta keda un punto di prioridat pa kaba di korigí lokual ku ainda no ta ful ful bon. Diversifiká nos ekonomia ta un otro prioridat di nos, nos no por keda dependé di turismo so. I duna alivio na komunidat. Tras, bo bisa tradusí e progreso ku nos ta sinti den nos komunidat den loke ta, ya, prosperidat den kada hogar. Esei ta nos prioridatnan i esei nos a komuniká na dje tambe, ta komprondé esei tambe. Nos a toka e tema tambe di negosiashon ariba e Rijkswet, manera ta konosí promé ku Sekretario Van Huffelen a baha nos a yega na un akuerdo entre Hulanda i Aruba. Sekretario di Estado Zsolt Szabó a indiká ku e ta kontinuá ku e akuerdo einan pasobra gobernashon ta kontinuashon i den e akuerdo aki nos a palabrá ku Aruba su interes a baha di 6.9% pa 5.1, pero 5.1 ta loke nan ta yama na hulandes un tussenrente, ku si nos bin ku un Rijkswet e ora e por baha na 3.4% i si no bin un Rijkswet e ta bai bèk na 6.9%. I nos tin te mei otro aña pa entregá e Rijkswet aki. E negosiashonnan a kuminsá kaba riba e Rijkswet. Ta hibando dos trayekto. Uno ta e puntonan ku no tin diskushon ta wòrdu tratá i ta wòrdu skibí i elaborá riba dje i e otro puntonan ta e puntonan den diskushon òf punto ku mester warda IMF duna su konseho riba e normanan nobo pa Aruba. Esei nos ta spera ku otro luna nos ta haya di IMF anto ora por finalisá e partinan ei tambe. Pues e negosiashonnan ta bayendo bon, e ta bayendo op ambtelijk nivo, ke men no ainda entre gobernantenan. I e ta bayendo den bon ambiente. Hulanda manda un delegashon na yüli Aruba un siman largo i nan a negoshá ful siman i nan a avansá hopi. I asina ku nos haya e konseho di IMF e ora nos ta yega na e puntonan ku ta un poko mas delikado, ku nos mester di tempu pa nos por papia i trata i skibi riba nan i e ora nos por duna mas updates tambe. Pero por lo pronto e negosiashonnan ta bayendo den bon kaminda i den bon ambiente.